Mbuo yiem jienv naaiv naaiv, mbuo hingh ninh mi'aqv. Ninh yaac hingh mbuo mi'aqv, mbuo yaac hingh ninh mi'aqv. Hnangv nor mbuo laanh hingh laanh cingx daaih haih juangc jienv yiem. Yiem jienv nyei hnoi naaic mbuo maaih qangx baav, mbuo haiz hnamv nyei jauv, mbuo buatc taux hnamv naaic. Lauh lauh naaic mbuo yiem jienv naaic mbuo haiz hnangv jaax mv hnamv jaax, jangx-zien naaic hnamv ndo yietc zei juangc yiem lauh, yietc zei ndo yiem lauh. Hnangv nor nor mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac dorh jauv mbuo yiem taux norm hnoi. Norm hnoi se mbuo gorngv taux mbuo mouz laanh mienh m'jangc dorn naaiv mbuo zungv bieqc hnyouv taux norm hnoi. Maaih dorh faanx maaih deix corc mv gaengh bieqc hnyouv taux norm hnoi longc jienv nyei hnoi, mv baac mbuo yietc nzengc gauh camv deix mbuo bieqc hnyouv nyei. Dongh mbuo maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, mv gaengh hiuv duqv taux norm hnoi. Norm hnoi se mbuo mouz dauh oix duqv hnamv yiem ganh dauh, zeiz nyei fai? Mbuo nyei auv yaac oix duqv hnamv yiem mbuo, mbuo yaac oix duqv hnamv yiem ninh. Hnangv nor, dongh norm hnoi naaiv mbuo juangc jienv dorngx yiem, mbuo juangc jienv biauv yiem, mbuo juangc jienv ceng dangx, mbuo juangc jienv coux bueix. Liuz yaac mbuo norm-norm hnoi mbuo buatc jienv doic yiem naaiv, mbuo hnangv jaax mbuo haiz dongh mv deix hnamv naaiv mbuo bun nqoi nzengc mi'aqv. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo aengx mangc daaih caux aengx maaih nyei. Mbuo dauh dauh naaiv corc maaih hnamv yiem gu'nyuoz nyei. Hnamv naaic corc mv gaengh nzengc, hnamv corc yiem nyei hnangv nor. Mbuo mangc taux hnamv se mbuo oix mienh hnamv mbuo, aeqv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mienh. Naaiv hnangv nor nor mbuo oix zuqc dongh wuov mbuo hnamv wuov dauh naaic, ninh hnamv mbuo nor mbuo yaac zuqc hnamv nzuonx bun ninh. Dongh nyungc hnamv naaic, mbuo winh bun ninh, ninh winh bun mbuo. Mv nyungc hnamv naaiv mbuo zuqc bun doic. Ih hmuangv gu'nyuoz naaiv, mbuo zuqc hnamv doic. Mv baac maaih deix sic se weic zuqc mbuo caqv hnamv bun taux ganh dauh. Maaih qangx baav mbuo haiz gorngv mbuo hnamv mv baac mbuo zoux eix leiz daaih maiv hnamv, zeiz nyei fai? Mbuo eix leiz, mbuo zoux cuotv nyei eix leiz bun ninh ganh yietc nzengc. Aav dangh mbuo lauh, aav dangh ninh mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei fiem-fingx oc. Mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei fiem-fingx caux m'jangc dorn nyei fiem-fingx se mv nangc fih hnangv. Se weic zuqc mbuo caqv hnamv bun taux ganh dauh, liuz ganh dauh, weic zuqc ninh nyei faanh nyei jauv. Mbuo mienh naaiv da'faanh mbuo yietv caqv hnamv nyei ziangh hoc nor, faanh nzengc. Mbuo gorngv maiv noic faanh wuov, norm faanh naaic yietv nzengc nor, mbuo haiz maiv nangc maaih noic caux ninh hnangv naaic nor. Liuz nor aav dangh mbuo aengx maaih qangx mbuo aengx oix hoqc taux naaic gorngv taux mv deix faanh nyei jauv. Liuz nor mbuo yaac mbuo zoux nyei sic gaaix fai mbuo zoux nyei nduov wuov fangx zeiv, fiem-fingx nyei jauv. Maaih deix mbuo hnamv jienv caux jienv ninh dorng jaa daaih lauh aqv nor, mbuo hinc aqv. Lauh jienv mingh nor mbuo hinc taux mbuo nyei nduov wuov, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei faanh, mbuo nyei noic bun ninh aqv. Liuz nor mbuo zoux zoux nor mbuo buatc deix jauv cuotv aqv. Liuz nor ih hnoi mbuo hnangv haaix nor aengx dimv nzuonx loz mingh hnangv wuov zanc mbuo daauh dangh buatc wuov. Daauh dangh buatc wuov nor mbuo gorngv gaam gorngv bun ninh haaix nyungc dongh wuov mbuo gorngv duqv wuov mbuo gorngv nzengc mi'aqv, bun ninh mi'aqv. Mv baac dongh wuov mbuo dorng jienv jaa daaih lauh jienv daaih nor mbuo la'kuqv deix deix jauv aqv. Mv baac ih hnoi bun mbuo aengx zoix jangx taux mbuo nyei loz-waac oc, bun mbuo aengx zoix jangx taux mbuo nyei loz-waac. Weic haaix zanc mbuo gorngv taux hnamv nor, mbuo ziouc caqv zuqc hnamv nyei jauv se zeiz nyei fai? Mbuo gorngv taux hnamv nor maaih qangx baav mbuo haiz caqv taux mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo caqv hnamv nyei jauv naaic maaih ziex ziex nyungc jauv, maaih deix mbuo mv jangx zuqc, mbuo mv jangx zuqc. Maaih deix mbuo mv mengh baeqc taux hnamv. Mbuo gorngv hnamv mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zien hnamv. Mv baac yiem mbuo mienh gorngv taux nduov wuov hnamv, mv mengh baeqc taux hnamv nyei jauv nor, ninh mbuo mingh naaic taux naaiv 7 hnyangx taux 6 hnyangx nyei fu'jueiv. Ninh mbuo naaic gaax gorngv mienh m'jangc dorn caux m'sieqv dorn naaic zoux haaix nyungc hnamv jaax oc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo hnamv jaax oc. Liuz nor, ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo. Liuz nor, naaiv nor mv dauh sieqv, mv dauh dorn se 6 hnyangx nyei dorn, ninh gorngv, dongh mienh naaic buangh daauh nzunc wuov, se hnangv nduov wuov juang-zinx nyei forng zuqc nor. Liuz jiex liuz naaic nor mv nangc mun aqv nor. Naaiv 6 hnyangx nyei fu'jueiv gorngv, aengx yiem mbuo bieqc hnyouv fai mv bieqc hnyouv oc. Liuz nor, da'nyeic dauh fu'jueiv se 7 hnyangx nyei fu'jueiv, ninh gorngv, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih i dauh, yietc zungv maaih aapv nziaamv nyei hmien. Liuz nor oix zuqc mingh, nduov wuov mingh buangh doic. Liuz nor ninh mbuo sortv jaax. Liuz ninh mbuo ziouc king njiec ndau ndongc haaix zungv zungh longc nziex norm ziangh hoc caux jiez sin. Bieqc hnyouv nyei oc. Da'faam dauh, mv dauh sieqv se nduov wuov, ninh gorngv, zoux haaix nyungc mienh oix zuqc nanv buoz. Ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo naaic taux ninh nor, ninh gorngv, Ov, nanv buo nyei jauv naaic, oix zuqc hoqc nanv. Mv zuqc hoqc mv nanv buoz nor, diex hnoi taux gapv huon nyei hnoi nor, mbuo la'kuqv mv jangx nanv buoz. Hnangv nor mbuo naaic taux fu'jueiv naaic, fu'jueiv faix nyei fu'jueiv ninh mbuo zungv bieqc hnyouv deix taux mbuo hnamv nyei jauv. Ninh mbuo zungv haih porv bun mbuo oc. Hnangv nor nor bun mbuo domh mienh nor mbuo gauh bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Hnamv nyei jauv mbuo lorz buatc se yiem Tin-Hungh nyei waac. Ndo jiex nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Yiem naaiv Yo^han Sou 15 zaang 9 yiemc taux 17 yiemc Ging-Sou nyei waac bun mbuo. Ih hnoi nyei waac naaic se hnangv haaix nor oc, ceix hnamv yiem mv norm hnoi nyei jauv. Yiem liuz mv norm hnoi aengx caux mbuo hnoi-hnoi nyei hnamv. Mv zeiz gorngv dongh ih hnoi mbuo buangh liuz aeqv, gorngv yie gorngv nyei waac hnamv bun liuz meih aqv, liuz nor mbuo ceix liuz hnamv aqv, liuz nor mbuo mv hnamv jaax aeqv, nduov jaax hnangv, nduov doic hnangv, mv zeiz oc. Hnamv naaiv yiem ih hnoi aengx caux hnoi-hnoi mbuo daaih yiem wuov nyei mv mingh haaix nyungc, dongh nyungc hnamv naaiv. Liuz nor mbuo nyei waac-dau se lorz duqv buatc se yiem Tin-Hungh nyei waac, se yiem naaiv Yo^han Sou 15 zaang 9 mingh lorz 10 yiemc oc ndaangc. Bun mbuo lomh nzoih hoqc yiem naaiv ndo wuov, mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, 9 yiemc, 15 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih. Meih mbuo oix zuqc taux wuonv yie hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo, hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Zanc-zanc mv joux waac longc camv bun mbuo, biux mengh taux bun mbuo hnamv nyei jauv mv zeiz yietc dangh hnangv, mv baac hnamv oix zuqc zanc-zanc hnamv. Mv zeiz mbuo hnamv dangh hnangv, mbuo oix zuqc zanc-zanc nyei hnamv. Zanc-zanc nyei hnamv oix yiem 11 yiemc ninh gorngv, Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh, yaac njien-youh taux daauh. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnamv, zoux haaix nyungc mbuo i hmuangv mbuo buangh doic mbuo hnamv jaax daaih, liuz bun mbuo yiem norm hnoi mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, liuz nor mbuo ziouc maaih njien-youh taux daauh hnangv nor. 12 yiemc, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. Se mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. I hmuangv naaiv laanh hnamv laanh. Maaih qangx baav zien nyei hnangv jangx mbuo jiez gorn gorngv nor, mbuo nyei faanh, zoux douc nor mbuo nyei faanh, mbuo nyei noic nzengc, liuz nor mbuo haiz mv nangc maaih faanh yaac mv nangc maaih noic aqv. 13 yiemc ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Se mbuo hnamv naaic mbuo qangx baav mbuo oix zuqc hnamv taux daic. Mbuo loz-hnoi mbuo maaih joux waac mbuo gorngv taux, Yie hnamv gaax meih jaang nqaai loh, nor fai jaang dangx loh nor. Mv baac jangx zien